Inalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang, Lunes po ngunyan, petsa 9, sa bulan kan Mayo 2022. Ini anal daw kang pagpili sa mga magiging leaders kan nasyon asin kan mga lokal na gobyerno. Ini po ang bareta alas 2 asin ako ang sendong tagapagbareta Mardila daing iba. Enot sa headline sa tuyang darakulang mga bareta, enkwentro sa Jubilyar Albay, kinumpirmar kan hepe kan Jubilyar Municipal Police Station. Minimum Public Health Standard na tinidong ipinapasunod ka mga autoridad. Sa lado nasyonal, Department of Energy siniguro na daing aberya sa supply ng kuryente ngunya na aldaw. 10 kaso ng vote buying, pag-imbestigaran na kan COMELEC Task Force Against Vote Buying. Sa ibang nasyon, 170 sibilyan sa Mariupol nakaabot na sa Zaporizhia, Ukraine. Sa lado ng Karawati Sports, Converge team pinaymutika na nagipag-agawan sinda sa pagkuha kay Greg Slaughter para magkawat sa indang grupo. Yan ang headlines kunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Kinumpirmar ni Jubilyar Municipal Police Station Chief of Police, Police Captain Benjamin Rional, na baka mas o menos alas 5 ng pagkaaga kasubago kan magkaigo ng enkwentro sa sitio Lilibdon, Barangay Maugog, Jubilyar Albay. Sinabi ni Rional na ang enkwentro nangyari entre ka mga personahes kan 49th Infantry Division, asin po ka mas o menos 5 miyembro man kang Minister's Group o makateroristang grupo. Sigong kay Rional, hari uman sa lugar na pinangyarihan ang mga voting centers kung kaya wala manin dapat ay kaadit ang publiko sa kanyang padagos ng pigigibong hot pursuit operation as in investigasyon kan mga otoridad sa nangyaring insidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan, LCC Malls, LCC Food Garden, LCC Food to Go, The Concourse, LCC Shop and Home Card, and LCC Rewards Plus Card. Maski nga ni Day Malikaya ang mga problema alagad dakol manggiraray ng mga rehistradong botante ang naghalat kan sa indang turno para makapoto kan sa indang gustong maging lideres kang gobyerno. Ang sila na bagay na anutaran sa rason na talagang maigpit ni Marhay ang lakdang na ipinapaotob ka mga otoridad bako sa na may kinaraman sa minimum public health standards kundi kontra sa COVID-19. Ini sa rason na may pinapasunod man na holding area kung kaya natatambak ang mga botante samantang 10 botante sana ang pwedeng makalaog sa presinto bago masundan nin iba. ang baretang ini hatod sa Indukan, Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Diwala ang Commission on Elections sa Bicol na makakaboto ang 100% voter population ngunya na aldaw. Sinabi ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valeza na ang probinsya kang Camarines Sur ang may pinakalangkaw na numero kan mga botantes na nasa 1,307,553 na katao. 890,148 man sa probinsya sa Albay, 590,735 sa Masbate, 538,082 sa Sorsogon, 384,871 sa Camarines Norte, asin 198,872 sa Catanduanes. Naglalaom si Valesa na maakomodar ang nasabing numero bago mag alas 7 nin Banggi. Sa ibang bareta, nagpapalagos na ang pagboto kan 180 mga persons deprived of liberty sa Sorsogon City District Jail ngunya na aldaw. Sigong kay City Jail Warden, Jail Chief Inspector Rodolfo Virsosa Jr., naging maigot ang ginibo nindang koordinasyon sa Commission on Elections tanganing matawan man in oportunidad ang mga PDL sa sendang pasilidad na makapili asin ma-exercise man ang sendang mandato na makaboto. Siniguro ni Virsosa na magiging matarayong pambutuhan sa Sorsogon City District Jail asin maigot na ipapaotob ang public health standard dahilan ta naka-standby naman ang medical team para mas magtaong asistensya kung kinagaypuhan.
Problemado niya ng ibang kandidato kung paano ninda maremedyohan ang mga reklamo ka mga botante sa indang nasakupan na lugar. Ini dahilan ang mga lideres na inakusaran na inikisan sa indang pangaran sa listahan ka mga botantes kung kaya dahil sindang naresibing paipit. Asira na bagay nangyari dahilan tamay mga botantes na nadududahan na birik-birik as hindi man talaga may siyan kung kaapil o bako. Dahil lang kaini, inapiritan ng ibang kandidato na magremedyo kasi magpadara ng dugang na pondo para mas matapod sana ang mga botantes lalo na kung talagang sa inda mga suporta asin maboto kung kaya day pwedeng pabayaan. Mga tugang yan ang primerong kabtangkan sa tuyang mga bareta alas 12, mga bareta niya to sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa singkamugtakan kang panahon na sinibapa, makalis lang gani. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy sumayaw. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok nang nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado namang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente nang hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Ang health tip na ini hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Magkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helak. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay
prices. The cheapest in town. Home Enterprises. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sapo kapadagos kang Bareta, alas 12 dumakita sa Bareta sa Lado Nacional. Ipinahayag ng Commission on Elections o COMELEC Task Force Against Vote Buying na nasa 10 kaso ng sa pag-iimbestigaran sigon kay Task Force kontra Bigay asing COMELEC Commissioner Jaime Ferolino na posible pa ining madugangan dahil may mga nareceive pasindang report manungkol sa nasabing insidente. Sinabi niyang nakukuha nila ang mga reklamo sa sendang email address na kontrabigay@gmail.com asin Facebook page na Task Force kontra Bigay. Katakod kay ni hinagad ka COMELEC ang publiko na dahil sana isumbong ang insidente kan vote buying o vote selling kundi magpartisipar naman sa investigasyon sa pagkakyan na execution of an affidavit as in submission of evidence. Siniguro kan Department of Energy na daing aberya sa supply ng kuryente sa aldaw nin eleksyon ngunya na aldaw. Sigong kay Department of Energy Director Maria Marasigan, poon kan Mayo 2 nakamonitor na ang binilog na Energy Task Force on Election para masiguro ang gabos na generating facility kung in kaso magkaigwa ng emergency shutdown. Nagtutubod ba ng opisyal na daing magiging problema lalo na sa pag-abot sa transmission kang boto. Maigot man na nakipag-koordinar sinda sa Armed Forces of the Philippines, Department of the Interior and Local Government o DILG, Philippine National Police at Philippine Coast Guard para sa seguridad ng mga linya ng kuryente kontra sa mga nagbabalo na manabutahe. Mientras tanto, kinumpirmar kan Philippine National Police o PNP na igwang 16 na election-related incidents sa nasyon sa rong aldaw bagong 2022 national election and national local elections. Sa rong press conference, sinabi ni Police Colonel Jean Fajardo kasudba, tagapagtaram kang PNP na kaibanan sa nasabing datos sa insidente din pambabadil sa Magsingal Ilocosur kan Sabado. Ipinunto ni Fajardo na nakapag-rehistro ng 133 na validated election-related incidents kan 2016. Sinabi niyang uminabot sa 63 na report na insidente po Enero 9 sa Mayo 8. Gikan digdi, 41 insidente man ang pagkukonsiderar bilang non-election related incidents kung sin anom ang pagtutubudan na may koneksyon sa eleksyon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nasa 170 sibilyan na gikan sa Mariupol ang nakaabot na sa Zaporizhia, Ukraine. Sigon sa International Committee for the Red Cross o ICRC, ligtas na nakaabot ang mga sibilyan matapos na nagkapirang simanang pag-istar sa underground. Kadaklan sa mga sibilyan halis sa steel plant sa Azovstal asin Mariupol. Iniman ang ikaduang pag-rescue sa mga sibilyan sa pagkipagtabangan ninda sa United Nations bago pamalinaw kung pirang mga sibilyan pa ang naipit sa Azovstal. Sa lado ng Karawa to Sports, tigsasabing interesado ang bagong team sa Philippine Basketball Association na converge sa serbisyo kan sentrong si Greg Slaughter na dayon natawan ng bagong kontrata sa Northport Batang Pier. Pinamutik hanggang Converse na nakikipag-agawan sila sa pagkuha kay Slaughter na nagkakaigwa ng problema sa iyang mother team na Northport. Sinabi ni Converge Governor Chito Salud na iginagalang nila ang presenteng negosasyon entry kan free agent na si Slaughter asin sa iyang mother team na Northport Batang Pier maski ang pag-uroro nagkaigwa ng daing maray na resulta sa nakaaging duwang aldaw. Sa tuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, Ebu Air, ang bagong imbensyon ka mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban. Ang Ebu Air, sarong robot na may manlain-lain na functions arog kan built-in 1080 HD camera na may kapasidad na mag-record ng crystal clear video as in crisp picture. Facial recognition ini asin may advanced TOF technology para ikonektar asin protiran ang pamilya sa inman na lugar. May auto return man ini pabalik sa charging dock. Storyang naiiba. Sa tuyang espesyal na istorya na bigla ang mga nag-atindir sa lubong ng sarong babae sa Peru matapos madangog na nagtutok-tok kini sa laugan sa iyang kabaong para iluwas siya hali digdi.
Napakaraman, nakaging sarong bulan, naging biktima nin car accident ang 36 anyos na si Rosa Isabel Cespedes Callaca kan Lambayeque, Peru. Para mentas man na nakomato si Callaca, halagad na gadaan matapos na nagkapirang aldaw. Abril 26, 2022, ang aldaw kan lubong ni Callaca, asin mantang nasa prosesyon pare atod na ang bangkay kaini sa Camposanto, nakadang og mga kapamilya, asin mga kanakidumamay nin tuktok, gikan sa loob ng kabaong. Dahil ang digdi, minuksan asin grabe ang pagkabigla ka mga tao na nakamuklatan mata ni Callaca, asin di darapluso ning marahay. Tulad siyang dinara sa referential hospital Ferrenape, asin kinumpirmar ka mga doktor na may nadedetect pa sindang vital signs, alagad maluya na ini. Alagad ang swerte manggiraray dahil nagadan si Callaca matapos na nagkapirang oras na ibinalik siya sa ospital. Sa ngunya, naglansar nin investigasyon ng mga otoridad sa Peru para maraman kung may medical malpractice na nangyari sa pagdeklarar nin kagadanon kay Callaca. Mayo 9 kan taon 1892, namundag duman sa San Fernando, Pampanga ang father of Philippine surgery na si Gregorio Torres Singian. Si Dr. Singian, nagtapos kan sa iyang degree in medicine sa University of Santo Tomas o UST kan Marso 1896 o 1896. Ipinundar niya ang Philippine College of Surgeons kan 1936. Durante kan Philippine-American War, nagserbi siya bilang doctor kan Philippine Forces sa lindong kan General Maximino Hizon asin General Tomas Mascardo. Sinabi pa na binulong niya si Presidente Manuel Luis Quezon sa helang na malaria. Inataman niya ini sa sayang harong sa Pampanga, sinaging mag-amigo habang buhay. Mga tukang ina po ang kabilugan kasi ito yung alas 12 mga bareta. Tinipo na sin kinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarang kan nagsurat ka mga bareta, News Director Rodin Peralta, siring man si Angel Mostaza. Technical side kasabay niya to June Napolis. Matang niya on man mga tugang sa DCGB Social Media Department, sina Richard Astor, Tricia Marie Litana, at saka si Adin. Ano nga pinili ni Adin? Laad. Sa pangarap po ni Attorney Christine Longabella, ako man po sa nila kaibanan, Mardila daing iba, sadit sana, pero tiyan. Election day po, go out and vote. God bless and save the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.